godok-godok badan. Cek. Assalamualaikum. Hai sanak sadonyo. Apa kabarnya pagi ko sana? Hari kini ambo tampilkan video memasak atau membuat godok-godok badan sana. Lai tahu sana cara membuatnya. Kok masih ragu? Simak yo video nanawa tampilkan ko sana. Pertama masukan tepung terigu sama tepung bareh ya sana. Sesudah jangan lupa menambahkan bumbu halusnya, yaitunya ado-lado, bawang merah, bawang putih dan lain-lainnya ya sana. Tambahkan juga kaldu jamur, tuh garam, siap tuh penyedap rasa agak seketek loh. Sudah tuh baalai, yo aduk lah, kacau-kacau sampai nyomarato. Kok kiro-kironya ke sana kurang ayenyo Tambahan aye tuh agak seketek, jangan banyak loh dah. Kok banyak beko encer loh adonannya ko Takutnya beko bada tuh kan baraye loh agak seketek. Sudah tuh awak tambahkan daun kunyit dan awak iris-iris halus ya sana yo. Selanjutnya awak aduk ratolah si daun kunyit ko ke dalam adonan awak tadi. Tuh baalai. Yo awak masukkan lah bada awak tadi tu sana. Ko badan nan dapet di awak yo saban halus sana. Tapi badannya yo putih baras ya sana. Jadi mungkin manis lagi yang nyo sana. Siap tu nak sana awak aduk-aduk lo balik sana sampai nyo marato. Kalau kecek gaya awak dulu yo sabana kawin antara tapung sama sisinya mode tu lo Siap tu angean minyak. Kalau lange awak goreng lah sana. Kalau menggorengnya baalo tu payah dak mencetak mangalo kolah kepayah di sana awak ambil sendok makan tuh Sudah tuh awak ambil lah adonan tadi pakai sendok ko Kalau ndak tahu diambil di sawaan sana. Tiba alai yo langsung lah awak letakkan ke dalam kuali awak tadi sana. Ingat ya sana yo, minyaknya yo sabanange yo. Siap tuh jangan gadang bana apinya beko angui lo gorengan awak tuh beko kalau ala kuning-kuning yang mau punya awak ko sana jangan lupa membalik-baliknya sana. Boleh ya masaknya marato, warnanya pun rancak sana, indak balang do. Beko adalah cerita Tagalak lo wadinya di atasnya kuning ancak, di bawahnya hitam. Sudah tuh apa dianse dulu sana. Kalau lah kuning-kuning keameh-amehan warnanya angket lah sana. Mau punya ambu ko yo kariangkan minyaknya beko. Kalau lah kari yang baru awak pindahan ke tampe piring yang dihidangkan. Mau ambu ko ya sana. Tadi lah kari yang minyaknya siap tuh awak lataan lah ke piring nanalah dialeh sama tisu sana. Jangan lupa disusun rancak-rancak nak sana. Rapi lu mata awak ko mencaliknya sana. Padahal nak sana mengalu ka disusun nyoka dimakan juga nyoka habis juga jadi ciri Kiro-kiro bantu aku lah sana cara membuat godok-godok badan. Cobalah buat dek sana leyo yo sebana lama rasanya ko tapi cayo sana lah ke rumah awak kini ko sedang aduh bana ko sampai di siko dulu sana video ambo hari kini ko sampai batamu lo besok ko di video ambo nan baru ya sana. Terima kasih Allah menyimak dari awal sampai akhir. Wassalamualaikum.